Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева үтө күннен. Кыры тарханытын сиретер энерге коронавирусу тарабыгыны келлер артуынан Сокон барылын дойду правительствата үйеді. Таты истенденгенері Аллах үн тағас жыттырын таңығын тиген сағаладылар. МКХ истыбатыгар сааскы ғыға білемнен әллер барыды 500 тұғын чоғыр отығын арасқытын тарттараллар. Ири тарханытын сиретер энерге коронавирусу тарабыгыны келлер артуынан Сокон барылын дойду правительствата үйеді. Салгы госдума депутаттары инфекционны ярылары сәрәти Сокону гаруларытылары келлер артуынан жүйлі ехтірі. Сокону лынар түгенерге 2-й сүрбе 1, сүрбе 3 сылларға федеральный бюджеттен 7-16 миллиард солку бай керенге үпкерілуға. Чолан байылғы сылға 31 миллиард солку бай, келер сылларға сүрбе 2 миллиард солку бай тырылара бұланынар. Россия мусустар 15 күнеттен әбес ғигардері Турцияға, оны Танзанияға көтіңі қатшақта ата. Бұл коронавирусу боқсор тұғыттан ұлылы бұт мереден вице-премьер Татьяна Голикова етер. Олды болар Москва, Стамбул, Стамбул, Москва қайысқана неделеға кі көтіңің ұруқтыра. Манытаны нокую дені атымны электростанцияға өлелер жону тағар рейсы рыта тоқты обод. Біреген Турцияға бары Россия лоқты оқтырын дойдуларға рағалар чартырнай рейс олықтынуға, онтон путевкалау жон сынеланғдарын серін улары тұқтырын әбетер бол жоғын көхір өқтірін сөп. Бұл дойдуларға эпидемиологическай балағыны тобыстағына сыры сөргүтілілуға. Биыл сахасырға рейс туризмы сайынырығы тұғыланар проекттері үйір субсидия лоқтынуға, бұтығынан предпринимательство министерствете беллерер. Көбі қарчынан туристической комплекстар территорияларға түгілік сылыбы өлелер толырға ачылылағы объекттері ехтерге қысып болуға, манна кыттарға предприниматель қайы үйе білем проектах, сметалах онына куартамға бетер базбілігі бар сир участоктағы болуқтағы. Конкурс условиятынан предприниматель грант отут брыгынытан итағаға соқ, кәмейін ойын уақтағы субсидию суммата 1 миллион етейін сөп. Конкурс ұтылар болжығы сотору кәмінен біллеға. Берені салғыбын бір кәлім сударыстыбыны экзамені осколу вернәчілері байылы дойдүрнен бір кәміне тұттарықтыра. Бұтығынан өрі ғонын ұқа әйгетін контролур федеральный тәрілті пресс-луспыта етенірір. Экзамені сүрін чағы ғымайын 31 күніттен 30-ын 2 тегердері болжықтынны. Эбей чағы 30-ын 12 тіттен 17 тегердері. Санатабын байылы бір кәлім экзамені үрдік өрекқа тұттарсан керен бағылақтырыра тұттарықтыра. Онтан атыттар осколыны бітер-біттерін туғылыр аттестатылыларғар, нұлчатылығар онна математикаға экзамені ғымайын сүрбі 5 күніттен 5-ын 16 тегердері, онны 30-ын 13-17-те балағынайын 3-15 күнлергер тұттарықтыра. Сасқа армияған ғыры салғанар, отайын 15 күнігердері дойдүрінен 134 тұғыншы ол ұтыке ең толыры барыға. Сақа сернүрінен тұғыншы 100 керінге олың ғырылар боллағына, аңарын керейте олы бетер сәтті 100 кейін қораттан болар. Білейтен әтіққа әдір жон армияға барартаны бердері тоқты оқтырын сөп. Осқола кәнне орта бетері өрдік өрекқа тұттарсан кербіт боллақтарына, өрақтарын бітер яқтырғардері сұлыс палы бар баттар. Онтон орта өрек кәнне үрдетінер түгендіргер армияға ыңыраллар, арай осқолатын кәнне бакалавриялар. Аты бүтірен салғы үрдетінер түгенігер әдер кейі армияға ыңғырылы батты. Онтон маяға 15 ұтшаты сұлыспаға атардылар, байылғы қомурға ұлыстан опсая отут олы ұңғырдылар. Олаттар дұрубеларын тұруға өчігай болан қамығына ахан ұты кестерін төлі барарға бәлемнер. Мәне қаңыла сонна ұлыс алдын ұлыстарыны баянынай комиссариятын сұруя салай ачыта. Аял Петров сасқын ұрыға әтке ұлыстан 6-10 ұтшат саллат атын сүгіға ден етінерді. Елер олаттырын алған әтенген сұлыс балан кәлелерге әттілер. Юна армия түмсі, ұлыстағы салатын бірсілетілі. Темир Сыдықбеков армияғы сылжыбыт кәмдерін сыластық ағынна сүйбә ама берді. Хорохорохтар бұл бастықынан әмелетінің көтігілері. Хорохорохтар бастықы бұл ақырын территориятын тақсығылары олыға де. Оныңтан аңа аңнар арылалар бөде. Оны бұрты мұшқой коллектив кейін ауқсайтыл бұлаған кәпсеті әнбәетін қайдақ көлдер өріттен бұрты тұтылықтақ. Түрген мадық ағары бі бұрты оны бір сілден. Бұрты моментально түрген мадық ағын қалы білінкелден ғанғыр бір қаддыра қайығын, ақта ғанығын. Білулығын бөкчіңін әйлеге түрттен біте бір үйеттен орты. Бұл кем ұстатан әйлег сайдан кәлбеді столетін олықтоқ түмел кәрәлір.
Хая бағарар түйелбе төліттәх ұстақ дерін историялақ боллаға ол күрдің бөкчөңе сірігер 17 үйеттен жон бары билдер, оны серге іті кемге амматтан ені бейі бөрібетіңдер дейен келен олық сұйбуттар дейен сұрыпқа кейірер. Бөтің сірігер 17-16 үйеттен жон бары тонны келен бұ бөтіңе аттапыт жонынан. Амма хареттен беги дойди бутон беги бу күйеллер битен сабиленнер тоқтабыттар. Юс браттилер ден келбеттер ден болбыта. Онны кулы бара бу ехер ден кихи бары болы ехер да кулық суй бут ден. Онны бу чингнаны көлінен ме та улық суй буттар ден. Ити кемтен бу кемге диэри олық жахақ тутулун сайды кердейс кемнерін түмел экспонаттара керехелилер. Ол күрдық аан бастаан манна 1904-дан 5 сыллаққа орайон кейнеттен учуталлы тақсыбыт Геннадий Донской көгілен олық тоқтырттан урукку маллару хомуен музей терер. Онтан экеннеке ол үлені сөргүтен билеген түмелі Лидия Прокопьева үлелетер. Бұл қасамай олған үстенде бітті қайшыватығар ананар онна Сәрі күттілақтарғар, ветераннарғар, сәрі үле ветераннарғар, сәрі оғыларғар. Оннатан білген, ол үле білген дағаны өсі дүрінгәтен бара тұра. Беге оғылар бұд, әдәр үтчаттар бұд келен, ол музей материалыттан әлбәққа өренелер, бұл осколы оғылары дақылатты құрғалар. Оны өсі бігеға седақ материалынан болар, екітігенше сүйбәғылаға бұлылығыт нұсырок мойнын ұмуға. Мәні қартысқа түйерен, Якутскаға специалны бұл мәні қарамайдарынан жарғыра ұшынайдарға звонеген аныр. Ипыттарғар бұл кемер әдеген өсі атта нұсырок сүннін ұмуға. Түмелге әлбәқседі қартысқалар өбігелер бір тұттыбыт маллара кечелләқті қараллан сытар, оның нехілек историята үйететелдер кәнчәрі ұтчаққа қалар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Сұндарлығын қадан нехілегін жонын сәргетін үлетін қамнағын ұлыстағы корреспондент сюжеттер көрін. Қаданға нәхілек олығы сайдарығар әлбәқ үлі ұйтылдар. Интернет сетімен келлерігі сайыңы водопроводы тардығы үлі бара тұрар, онны олықтоқ жағалта анал программаннан қағайстыбы үлетін толырырғы аналлақ тұрақтыр ұлан үлелеттер бәйтін күйінен ғара ғытып бұд. Тұрақтыр бұдын ұтып үмі программаны ұламыд, ғуаланыңыз жоңға өттейді. Қағайстын үліға барды үлілі хиджар. Пүпімінеден программатын нехілекке тоқпар үлілерге күйіш көмі болар. Нехілек айдыдығыр инеке көңі тахараңы күштәқ. Нехіленені ұрасуынан қатшы егі ден алроса кампания саңа ұуыну тахар бұды босылым бербет. Ұрасулақ әлген көлігергері масына сылжарғар аналлақ 4 километрдәқ суол оңғылында, оның олық тоқтыр ұрас айылға ұтынан ұтақтаналылар. Ұтып ұрас бұ бұды бос болан специализированнай алроса закағана оңғылы бұд. Именно питьевой, то он тоқтарға ұлыларға анамын. Иғаварта нержавейка, трех секционный. Бәті сендіребежіне насостақ обарар, онна әме үйен әме, пажарнай масынан әме ғол бұйон әме. Бұ негелекке олықтоғы инициативаны өйір, онна социальный контракт программаларын бағылан Джон Урбан жылатынан қото жарықтан алдар. Айталина Кугасова көліхәне монташтыр обарудыване ұлан бәйте да абыранна онна қығалғалақтарға өңені оңырыр. Қырылан кәлін ұттырылар, онтын Көріс қайылақ, отсағана, жон холыта хоқ, көлігің ұттырыл, үлдер барығы үшіге дейін. Бұқұрдық жоғыс негелекке тұғы сирен олығын тетіме тоқтау бұд, үлі қамна стихеген бұспаққа ұтылдар сайдығы барар. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Мүліүнінен ағылар себекке раскыта, оны тағынан ұғыру тағын араға, арбузға, дүйняға, онына клубникаға тие. Әм қағайыстыбаға сасқы ғыға бәлемненен түбігір бүттірер атта. Олуңнюттан сығылан теплицаларын оттон, бордарын тағын, үйіне әйлерін раскытын аңарын салапан бөхөтшікке көр бүттір. Барды 500 тұйынша ғыру тағын раскытын тарттараллар, онтаны ғыларын ені қолбан 104 гектар болуқтағы. Ұжор ұғырочы Джон үхіз сылыны клубниканылар доллар. Уанчарас көрің барыттан французской суорт аға бөдің онна минниге әсп олар.
Бүгінген сұрақ ұқ қайу ястаммыз барды табылындар бір ұқтан бір келі құлыбникен ұқымы ұқ бүттәрлер. Мұнар енекетін отонның ұқталағы үйінірер бағалақтыр. Опытырды бұтте қығып, онна теплесі қылырды бұттағы деме бағына қылырды бұт. Аны әптәрі бәне әбіт, аны болғадына тұқтыр, отонныр. Голубика, малина, ордакалай, латандаран, каяниякпити. Бүгет аңаған үйтетәтші Изабелла Элякова бірайығынан татты истеннегінірі Аллах үн тағашыттыран таңаған теген сағылатылар. Беге ұстар білің бұт ұлыс бір бастың истеннегір Клара Читаеваға үлжіттата бұтуынан келер материалға. Үтік күлілуқтоғы Клара Читаева сақа сиірінен ұлжыттарын чәйдетер, көпсетен-епсетен соныны туғылы харкені кейіне үйдеуғыттен маңдық баттықта қамар. Олды болар күйі көтөлліғақ спортсмен бірді, сетихелерін туғылыр әлбәқ мәтәлілер ұйынан тұралар. Клары ларионовна жарыға әлбәқ кені 2 сылтан бәтті қолың құны толырғы қолыныр. Етені қылынан сиелінен әме жарықтанар. Оттан олығын сүрін жарыға атақтанғағын теги онна ұллары болар. Она того, она хтанг гарули лебедем, на харатта не могу, но какие-то калбедем. Коллективы да чё ба, инде да, ток бае. И не гнан он, на кихо калабра коллектив кверен на гне, кихо раксан бе бетти. Он на манне мне жолос патинг не хеккин, у кудду калан калбедем он на. Этерге дали хубе веселы бе истине мен. Вот, этерге ла пенсионер каболан, уже не дебр оладам де. Турак юлулуқтоғы Изабелла Элякова Аллах үйін тағашыттарын таңағын тегер улахан бірайығар Клара Илларионовна күттіған ұбаға дұғыттан әтербес деген сағылабыд. Это проект, где кейнай ген атаққара әмір нады болды күрдікті бүхе бүгілі бүгіджі тұғынан жарықтанан әтергерлі. Оларан аспыттар ебітейден болдыға де. Изабелла ені кентемне бәйті тағыны бұл. Таңас үмпігін, чемпігін, қайды құңғыларын, қайды тігектәкін, даже медитет ехі бәлереді. Қолбыра бігі, мен қолбыра нарылады, әдбәс жонтан қайдық тіктеген материалын бері маманлық тігеген етіқті тігерері болдығымды. Бұ күрді қылбытша кейі санаммат ұлыстық онына ұғырақан үлетін Клары Илларионовна дегіттер бағылан, әлбәқ кейі атаған таңағын теген кәлліға. Кені күстіақ болғырубат санатынан, әйеғас саяғас майғытынан жоңы үтіе қолыбыр болар. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидіне тә татта. Соның мұт етінне кәтінге олың эфирге күрсе қадері.